أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Muhammod Iliyas, Thailendottún. Hás goríyoré de asé añár fura Rohingya koumoré de asé beggúnoré cúkuriya. Hás goríyoré añí de asé video ibá añár siyára honódin no dehái, añí aijja de asé hás goríyoré de e báiyain ókkol. Toi kissú hotábattí hoiyó. Añárar amire muhtarame añáre de asé gereftar goijjé de yíanor babute. Ar fura Rohingya koumoré hoóidito saidde, onora meherbani gorí Allar waste video ibá zedún midiyar báiyain ókkol asó, beggúne tulí dóro. Ar siyára deháiyoré, dehái no faridde tolla bóli no deháir báiyain ókkol, kiyólla hoilé hálotor uore ehón muckil. Te hálotor uore muckil de tolla bóli báiyain ókkol, e de asé azzur gorí maf sai, noóile siyára deháiyoré de asé hotábattí hoitám. Acá gorí de onora beggún gom asó. Ar gom táibar hotá no. Toi añárar hás goríyoré amir sáboré de asé zedún añárar Molana Mustak sáb lóti loiyóre de asé Cékul Hádis, te zedún báiyain ókkol gereftar óiye, beggúnoré de asé, beggúnolla hás goríyoré dile dua. Toi zeddúr fari eddúr fottí báiyain diyé dua goijjóm. Acá gorí de de asé hár báiyain ókkol Allar waste, añí de asé añár simori códi, añí Muhammod Iliyas, Thailendottú hoóidde, añí zobinor hók sai de ér bútore, añí zobinor hókolla bóliyoré ham gorí de ér bútore. Toi hotá óilde báiyain ókkol, añí hás goríyoré de asé zedún ei Bangladecór Jamaat Islamor de asé zedún alem ulama ókkol asé, alem ókkoloré de asé añí e hotágan tuáñra de asé hás goríyoré Rohingyar mustakbel zudi de asé Rohingyar zudi ador muhábbot goródde óile, Rohingyar mustakbeloré zudi soódde óile, ó bab báiyain ókkol, añárar zuban loi, e de asé hás goríyoré añí Sitang cóoror báca loiyóre hotábattí hoiyúm, kiyólla añí de asé cúddo báca hodin hom zani, no zani de hísabe, Rohingya koum hísabe. Toi tani kessú buzí loibálla kucíc goijjó, meherbani gorí Allar waste. Asté tuáñra de asé Bangladecór sorkaroré de asé tuáñra afil goró de, óde hás gorí Daktor Muhammod Yunus sáboré yó de asé afil gorír. Onora Allar waste Rohingyar zudi aiyédde Id zudi Arkanor mazé zaiyóre gorá goródde óile añárattún hás goríyoré Allar waste zeéne fari éne añárar de asé zedún báiyaindóre gereftar óiye añárar amire muhtaram lótiyoré, onora meherbani gorí Allar waste azzur gorí maf sai. Allar waste onora de asé Háfez Ataullaré de asé rehá goró. Toi fura Rohingya koumottún zudi, kiyólla fura Rohingyar mustakbel Allar de Allar Rosul baade, Háfez Ataullah baade ar honó sára nái. Tétolla bóli Allar waste tuáñra de asé meherbani goríyoré, iyóre Háfez Ataullaré de asé ziyán kuçót tulíbolla bóli erda goijjó, ar de asé zedún mala moddima ókkol bañdíbolla giya gorór. Allar waste tuáñra de asé Háfez Ataullah ei de asé giya no, zalem no, íbaye nizor hókolla, nizor koumolla bóli ham gorí zadde tolla bóli hádesa ókkol asé, no tákibo de no. Tuaile de asé goborment hoó dibe, tuaile maf gorí dile, beggín maf gorí dibe fare, mogor tuaile de asé hosúri bazai fare. Allar waste onora de asé hás gorí Bangladecór armire yó, ire yó de asé aros gorír báiyain ókkol, tuáñra Rohingyar zudi mustakbel, Rohingyare zudi Arkanot foóñsaito mone hoódde óile, meherbani gorí, iyóre de asé Háfez Ataullaré eri di féla joldittú joldi. Toi fura Rohingya koum immot no áraiyó, immot no áraiyó báiyain ókkol, immot no áraiyó. Zeéntu zeén dila gorí faro, Twitter lóti lóti loiyóre zeéntu dhoilla media ókkol asé, zeéntu dhoilla de asé, Twitter, giya ókkol asé, inor mazé lekáleki goríyoré hás gorí Daktor Yunus sábor hañsé óinjoti foóñsaibálla bóli, óile Bangladecór Jamaat Islamor de asé dhoóñr dhoóñr alem ulama ókkolor óre de asé fight goríbolla, íbare de asé rokká goríbolla bóli, hás goríyoré, iyóre de asé fottíggua Rohingyaye aros goró, afil goró. Toi joldittú joldi Arkanor mazé firi zaigói faribán. Toi añárattú, añára zettó mozulum, mozulumor zibá de asé, toi fura ze tará kúci óiyo tuáñrare hóbordar gorír. Ze tará kúci óiyo hóbordar gorír de, Allah beci dure no, Allah beci dure no, Allah beci dure no. Allaye, Allattún ziyán monce yían goré, Allattú ziyán monce, Allattú zudi kamiyabir dóro foóñsaito mone hoódde óile, Allaye emtehan ókkol goré muúminore. Yián mone rakís, munafek ókkol. Hás gorí zedún de asé, yá dahá zaibou de yá zettót Háfez Ataullah sáb zettót, ettót gereftar óiye, yá dahá zaibou de, háttú hoddúr ador asé de, háttú hondila de asé, hone hondila óibo de yián zahér ói zaibou incállah dua. Bicí deri no laibou. Te ótolla Allar waste añí video lamba ói zargói, ibá ei 5 minit gorí, ei 6 minit óibo. Yá baade video areggúa goijjúm. Onora Allar waste zeéntu faro ímmot no aráiyo bái, enekko Rohingya koumore hoóidde, ímmot no aráis, loma bilkul, confuse no goris, ímmot no aráiyo, ímmot no aráiyore muúmikká keéngorí ore ham gorí zaiba, aiba keéngorí ore de asé, añárar bái endilla alga goríba, añárar amire muhtarame, añárar zimmadar fura Rohingyar matár héth íba, matár héth. Toi fura Rohingya koumor matár tas, Háfez Ataullah sáb hoó de íba. Toi íballa bóliyore, íbare zeéngorí faro, Bangladecór hókumotore zeéngorí pressure di faro, éngorí ore de asé, zoldittú zoldi, zoldi ham gorí zaiba héen ókkol. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Video areggúa lamai.